Sakantikon rimchaksoenga ia gitalgipa video-na ripengrang, ian da·alni kobolde Ri Bhoi District, Umsleng minggipa songba biapo ian rama jatchiona chipu nokma dal·gipa August-ni 12 tarik, attam 6 bajimang somaio ong·katin rama sambao roaniko nikachim, indiba ia chipuko Ri Bhoi police-rang re·bae ia chipuko sorok a·samchina go·orrangchi sapake watataniko dakaha. Ian YLF-ni manderangna maiba dakchakani ong·gen ine chanchinba ia chipu nokmako police-rang go·orrangchi sapakenba buringchina watatpilaniko dakahamo ripengrang. Ian da·alni video-de kan·dikgipa video-kosan na·simangna share ka·atani ong·enga. Jerangan gital ong·e channel-ko niengachim na·simang subscribe ka·e donana gita gualpanabe ine na·simang sakantikon kan·dikgipa mol·molaniko on·atpaenga. Da·o na·simang adita video-ni clips-o niangna gita man·gen. Python na, Python. Python. इधर से यार, रास्ता में निकलता है। रास्ता। पूरे वो जा रहे, जा रहे, जा रहे। बाहर निकलिए, बाहर निकलिए। जाओ, जाओ, जाओ।